Nrc Updation before census, no NRC, no census, no IDP settlement, no census Haiba demand Talladuna, LEIMAPOKPAM, KHUNPHAM, APUNBA club and MEIRA PAIBI, SHIDUNA, NGRANG NUMIDANG, ATHENGBADA, KHOLLAO kaya LAOBAGA LOINANA, MIYAMGI OIBA, MEIRA KHONGCHAT, CHATKHRE, MEIRA KHONGCHAT aduda, masing yamlaba, LEIMAPOKPAM, KHUNPHAM gi miyamna saruk yaduna, KHUNPHAM Hindi lampaktagi, hauduna LEIMAPOKPAM awang lampak fauba KHOLLAO kaya lauduna satki, MEIRA KHONGCHAT aduga mari LEINANA, Saru Yakibi, Maibam Sardar, Leima na Pundoki Bada. Lengak Pairu Singna NRC Todana Census Togani Haina, Kanbiraba, Wakal Asi Yamna Uningi, NRC Torokpada, illegal immigration, Singna, Togan Liba, Manipur Irang Asi, illegal immigration, Kandokpada, Masa Matanta Irang Asi, Loiza Agradabani, Asigum Laba, Santi Purapa Yaba, Kontang Asida, Lengak. Yeliba sina takpade lengak asi matik sadre haina takpani ikui kuidana se minister oiriba yumnam khemsana lengak na asina NRC support tawi haina phongdokhiba wafam fawba leirabani adubu NRC tawgadabani haiduna satra yauna miyamna khongchang kaya sangsilakpada phuba chaiba kaya tawrakliba asina takpadi double engine oiriba lengak asina state lengak asina NRC support tawraganu center lengak na aya Pidrabadi NRC Toroidoribra, Haibasi Asobo Wahangni, 1951 the base year Oiduna, NRC Togadabani Haina, Lauduna, Lagliba, Adubu, Kuki Singna, 1951 the base year Oibi Yaroi Haina, Kukijo Singna, Heragliba, Asina Tak Padia, Makoi, Masana, Masabu, illegal immigrant Haiba, Taxarabani, Masi Fauba, Lengak Paidaba, MLA Singna, Kangzinadan Ladiba Asi, Laibok Tibani. Asida Famduna, Lengakpa Yauriba, MLA Singh, Officer Singh, Masamasu Singh, NRC Torapa, Makoi Gidi, Saru Yauri Doribra, Nakoi say Elomini, Hairo Doribra, Nakoisu, illegal immigrant, Haiduna, Sananaba, Sem Saduna, Lairabra, Haike. NRC tawdana census tawgani haibagi ko ase yamna nokniyagi mabramni maramdi aikoina NRC se tawba matamda NRC tawba tawrage hana koina tawrakpa matamda aikoina ngasi illegal migrant na aikoigi mathakta ngasigi manipur da thoaliba irang ase NRC tawrakpa matamda di makoi se compulsory NRC tawrakpa matamda moise foreigner ni illegal migrant ni haiduna compulsory khandokhragabani asigum laba santi porakpa yaba gi khongthang ama oiriba NRC se tawba matamda government na masigi against lepiriba se masi yamna matik chadaba government ni haina raujaningi aikoigi su ji habagadi aikoigi KHOLLAO se tabigadra haina khanjai maram aduna khemchanjina ngasai akoigi mamangda ikui kuidingai da ngasi nongni gi mamangda NRC je government na support tawe haigre adudi government ayai NRC tawbase yai haire yai haiba taradi karigi damata ngaran han kampokpida amadi school gi angang khaina samlaba icha inau singna Relay apa matam santi gi relay apa matam da kari kita matam makoina phuba chaiba miot minai tawba tawbiri bano aduna tapadi masigi manungda NRC se tawdana bagi damakta agenda amada manungda agenda 1951 gi census da akoi gi base tawaga NRC tawgada bani haibana akoi maya apunba no KHOLLAO lawi adubu ngarang handa ngasigi newspaper da akoina ngasigi news sa thengna jabada Kuki jo singna NRC se 1951 gi census ta tawba yaroi haidibasina di makoi ju masana khanjayeba 1951 gi census ta tawba taradi makoi gi se immigrant migrant ni haibase loina takthorакani loina mai gi maram da halalakani haibase asigi chaurba khudam maneba makoina aduna 1951 gi census ta tawba yaroi haibase masi makoi masa kuki masana khangjayeba adu aikoi gi MLA humpusina khangbijibagi maramsina karigino amaramda amu aikoi gi amu Raja Singchina ngasi aikoigi tungi mi hauronda angangi aikoigi lakaduriba icha isu singchigi damaktaneba aikoina ngasi tawbiribas tawribase adubu sida phambiriba Mantri Mandon paisa paiba singna masi census se tawrapa matamda makoina support tawbidribase makoigi di masa masu singje NRC tawrapa matamda makoi se yauroi da bara moina paisa pai